Ynne step da em ka jingi accident wa ka bus wa ka truck. Kani ka bus kawa em ya u number ML 05 W 3993, kawa mih na Umrangso, Assam, kawa mut u lai cha Jowai Shillong, kawa da kit ya ki passenger ko u pynpoi cha Shillong. Mynda poi ha Khonchnong, hajan Yoksi, West Jaintia Hills District, da accident ko wa kawi ka truck kawa kit cement. Kani ka truck da em ka ya u number AS 01 PC 7426. Heini u driver yong kani ka bus da mynsoo, da takhaw u leh ha khlieh. Tæ kamtæ i chibun i passenger da mynsoo i heini. Tæ i jingjia iwa sñiawsih, tæ wym pu em hadooh kattæ.